DZGB. Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kang kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses tagabos. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Miyerkules, maray na aga. Viva Nuestra Señora de Peña Francia. Viva la Virgen. Ika-anum na aldaw na tabing novenaryo. Siyempre, Miyerkules ngunyan, mahal na inang Santa Maria. Pasalamat kita kay Mama Mary. May novena po, taod-taod, madadangog iyan, Our Mother of Perpetual Help Novena. Madadangog taod-taod sa DCGB alas 5:15 ang hapon. Ano man ang kasiributan, mahal na amang Diyos dapat perming ipigpaenot sa gabos. Happy birthday sa mga nagkukumplean nyo ngunyan. Programa ng Tingog kan Banwaan. Nag-iimbitar na mag-iriba-iba lamang kita sa kud alas 10:30 an udto para po sa pagtukar niya to kan mga istorya, lokal, national, international, mga reports dyan sa palibot. Sa tuyang news team dyan sa luwas, kompleto. Sa master control yaon dyan, Chief Tech Ramir Tanay. Para po sa broadcast mi sa Radyo AM Band region-wide, imaging supigaabot kan puwersa kan DCGB sa luwas kan Kabikolan. Si Chief Tech Ramir Tanay ang yaon dyan sa AM Band. Sa newsroom, busy, sigian lagatak, kan istorya sumada. Nagkakadarangog nindo sa major newscast asin sa news breaks digdi sa DCGB. Nababasa dyan sa DCGB News Online ang nanginganot dyan News Director Mardela. Yaon dyan si Madam Sia Leron. Good morning sa tuyang mga amigo. And siyempre, yaon dyan si Jen Matthew Baliran, Nicole Ann Gloriane asin Jimos Barrios. May broadcast man kita worldwide, netwide, nadadangog kita, nahihiling sa internet DCGB News Online asin sa YouTube DCGB Legazpi City. Yaon dyan ang kapartner ta ang nag-navigate sa internet lanes, Jerome Nico Martinez. Ako man po sa indong servidor sa radyo sa Indo pong Public Information Officer ng Bayan. Check, 1 2 1 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog kan Banwaan. Ako po si Pio Fernandez. Puuna tulos kita, dakol kitang mga pag-uri-restorya. Igwa kitang nakaredy sa lado lokal, diyan sa Sanggunian Panlalawigan. And igwa kitang mga pinagsusubaybayan man sa lado nasyonal. And baka maisingit man niya to, diit na minutos yung mga istoryata sa lado international. Inutunta mo na, ha? Standby yung news team, all units dyan sa luwas. Inutunta mo na ining saro man na dakulang istorya of shoot. Padagos na mga efekto ka na mainit na issue digdi sa satuya sa Pilipinas. Duman kita sa Congress, magkakaigwaning major shake-up. Magsasalida ka na speaker, and sa tuya yan ipapakonfirmar right from Congress. Yaon po si Congressman Attorney Pido Garbin Jr. para sa mga konfirmasyon and kung ano pang nangyari duman sa Kongreso. Kung Pido, Attorney, maray na aga, si Pio po kan DCGB. Good morning, Pio, and good morning sa gabos na nag-aantabay kang PBN DCGB. Opo. Kumusta mo niyan ang sitwasyon tabi ta kasubanggi? May pinagsusubaybayan kami late night and sabi, nagprepara na. Magkakaigwanan salida liderato sa Kamara tabi, Kong Pido. Well, I can confirm that PO yesterday
alas 4:30 kihapon nagpaapod ki party leaders meeting ang satuyang speaker, and presente kita duman asin pinagpahayag niya na base sa pag-uulay ninda ni presidente dahil kasuhapon alas 3 ki hapon nagmeeting sinda sa Malacanang, and pagbalik niya sa Kongreso pinag-announce niya sa party leaders na siya ma-resign to give way para duman sa full-blown investigation kang Independent Commission for Infrastructure. So ini ang konfirmasyon Pio na this afternoon magkakaigwa bagong speaker ang House of Representatives, and duman man na pag-ulayan ni Presidente tapos ni Speaker Martin Romualdez that the one who will replace him will be Deputy Speaker Boji D, which will be supported by all the party leaders of the political parties and party list groups of this 20th Congress, Pio. Oho, the Enot, would it be safe to say na bako sa diring desisyon ni Speaker Romualdez kundi pradings ni Presidente Bongbong Marcos so sa iyang desisyon na biliwan kumbaga ang pagka-speaker kang House? I think the decision of the House Speaker, which he intimated to the President na mas mapapakarahay, mas magayon ang magiging dalagan kang Kongreso kung siya mismo magbaba sa pwesto, tanganing mahiling kang taong bayan na ining Independent Commission will be free of any kumbaga influence or impartiality. So ang sabi niya mismo, para mahiling kang taong bayan that the House of Representatives sa sayang liderato is serious in helping the BBM administration to get to the bottom of this controversy, lalong-lalo ining maanumalyang flood control projects and all other DPWH projects. Siya mismo minapasumiti sa investigasyon na ini. As in, inigigibuhon niya sa paagi kang pagre-resign as in bilang sarong ordinaryong membro kang Kongreso, tanganing ang ICI can fully investigate, impartial, based on facts and based on evidence. Medyo naputol lang sa first portion mo kang statement kung Pido. So, ang nasasabutan ko tabi, personal na desisyon mismo ni Speaker, ipinaabot niya sa Presidente kan meeting nila sa Malacanang, and iyon na yan ang resulta tabi over. Well, tama ka, Pio, and the President himself acknowledged that siguro it is the best option for the House of Representatives right now, and inakseptar niya ang desisyon kang House Speaker, and sa ngunyan Pio, we are ang satuyang pinag-expect na ang pagsasalida iyo sa pamayusan na kundi there will be no overhaul or warang declaration of all seats vacant in the House of Representatives in order to avoid disruption, lalong-lalo na ngunya na ongoing budget hearing, which is the most important legislation that we need to pass on time para sa 2026 budget. Salient points tabi again na kung Pido so leadership sana so pagiging speaker ang hihiroon dainin major shake up gabos committee chairmanships gabos as is ito tabi over. Well, tama ka, yan ang nagkasurunduan ka mga party leaders kasuhapon, and that's why this morning I'm on my way to the House of Representatives to meet the other party leaders in the presence of the outgoing speaker, Martin Romualdez, and the incoming speaker,
Boji D together with the majority leader Sandro Marcos to sign a covenant tanganing ipahiling sa taong bayan that despite this leadership change, mayong mangyayaring disruption sa trabaho sa Kongreso. Mhm. Okay, now ito pang sarong major point na naunambitan mo kong Pido. The speaker, si Congressman Romualdez, is submitting willfully duman sa independent commission na pinaggibo ni Presidente Bongbong Marcos. Over. Well, tama po ka mo. And yan ang sa iyang pahayag kasahapon. That he will submit himself fully to the investigation of the ICI if needed, and that it is but proper na isumiti niya ang sayang sadiri ordinaryong kongresista asin bako speaker tanganing mawara sa isip asin agam-agam kan taong bayan na baka maimpluwensyahan niya pa ang ICI. Iyo, Tabi. So that's good enough, Tabi. Salamat sa konfirmasyon na yan. Fresh hali dyan sa Kongreso. Now, I don't know if you can answer this. Ano, Tabi, Kong Pido, if you will answer this. Kumusta sa reaksyon ni Congressman Barsaga? Kasi baga so gigilian na kay Congressman, kay Speaker Romualdez. Kumusta sa reaksyon niya sa development na yan? Hindi ko siya nakakaulay and di ko man notaranan sa iyang reaction. Ramo Pio, I think Congressman Barsaga needs a special attention na Pio. Whatever it is, siguro kamo na ang maghusga, pero as of now medyo naputol, Tabi, kong redial ako so limited call ta ini, Tabi. Yan. Go ahead, Tabi, kong naputol so statement, so signal ko, go ahead. Yeah, Pio, di ko na ko ang reaction ni Congressman Barsaga. As of now, I cannot comment on his reaction, Tabi, Pio. But based on my observation, I think he needs a special attention, Pio. Opo. O di, kumusta ang sitwasyon dyan sa Kongreso? Ako, so yan na major, major change, Tabi? Well, inot ang desisyon ko kang party leaders upon consultation with the speaker na mag-leave of absence lang muna ko ang speaker. Alagad siya na mismo ang nagdesisyon na mag-resign. Mamundo ang mga liderato kang lambang partido dahil sa pag-resign ni Speaker Martin Romualdez. Alagad we are hopeful and optimistic, Pio, that with the change of leadership sa mga agam-agam kang taong bayan, asinan sa indang suspetsya, digdi sa mangyayaring investigasyon, I think it will be, assuaged by this, sakripisyo na pinagibo ni Speaker Martin Romualdez na magbaba mismo sa iyang pwesto to give way with this independent commission on the investigation ng mga anomalyang infrastruktura. Could this be considered as a supreme sacrifice man sa liderato man ni Speaker Romualdez? If you will call that a supreme sacrifice, Pio, then I would agree with you, talagang nakulang bagay ang sa iyang ginibo, considering na he has all the overwhelming support of the supermajority of the House of Representatives. But despite of that, he's willing to step down from his office. Tanganing ipahiling lang na gabos kita digde, may paninimbaga na sin accountability. Without admitting, Pio, na nagkasala siya, alagad ang sabi niya, I think this is the best thing that I will show to the Filipino people, that as an ordinary congressman, submitting myself fully to the investigation of the ICI. What would be on the political side, epekto ka ini sa liderato man ka na mga partido na na pinamamayuhan man ni Speaker Romualdez? The dominant political party, which is Lakas, still remains as the dominant political party, to be followed by the party list coalition, which is the second biggest bloc in the House. Siring man ang nationalist, the
the National Unity Party, NUP, and to be followed by the Nationalist People's Coalition, and then the Partido Federal. Ini nagkakasararo, taaning apisar kang pagbaba sa pwesto ni Speaker Martin Romualdez padagos ni susulong ang mga legislative agenda na pinagmamaot kan sa tuyang presidente, tanganing sa lalong madaling panahon ini maimplementar as in pakinabangan ka namamanwa ang Filipino. And most important is the 2026 General Appropriation Bill that we see to it that it should be enacted on time so that by next year our government can hit the ground running. Mhm. In what capacity ang pag-asumir ni Congressman D sa pagka-speaker? He will be elected, I think, by the supermajority of the members of the House once the Speaker Romualdez stepped down. Mhm. So this afternoon, PU, we expect that the Speaker will deliver his speech. Mhm. After that, he will announce his resignation. And pakatapos kayan, then since the office of the Speaker is now vacant, then somebody will nominate to elect Deputy Speaker Bo GD Mhm. as the next Speaker of this 20th Congress. Full capacity ba kung enkargado? Full capacity, full capacity. Opo. Congressman Pido, kung igwang gusto ka pang idagdag on your end, hali dyan sa Kongreso, madangog po kami digdi sa Bicol. Go ahead. Well, Pio, sa gabos na oras, pag may pagkakataon na openan sa tuyang linya para i-updatean sa tuyang mga namamanwaan, Albayanos, Bicolanos, sa mga nangyayari sa Kongreso. So, thank you, Pio, for giving this opportunity. All the time you can call, give you an updates of what's happening in the House of Representatives. Salamat, Tabi. Maray na, Altaw. Thank you so much, mga tugang Congressman Pido Garbin Jr. Confirming ining mga developments dyan tabi sa Kongreso. So, it's heard, inapudan ta siya iyaon siya mismo, personal, duman sa hururon kan i-anunsyar. Bago pa i-anunsyar sa publiko, kasabay duman si Congressman Pido Garbin Jr. sa leadership na ipinaapod ni Speaker Martin Romualdez, announcing na siya nga ni ma-demitir na as Speaker of the House. Kung sa hierarchy, nalingawan ko tabi sa hierarchy ka na sa tuyang setup ngunyan sa gobyerno, Democratic and Republican state, ang primero presidente, ikadua vice presidente, ikatulo ang presidente kang Senado, and ikaapat yata yung Speaker of the House, and ikalima yung Supreme Court Justice, Chief Justice. Yan ang hierarchy kung igwa ng mga problemang nangyayari. Yan, so sa pinakalangkaw na pwesto po sa bilog na Pilipinas, babakante ho na ni Speaker Martin Romualdez. Balikan tayo itong sabi sa paghururon alas 3 nin hapon, yaon duman sara Congressman Pido, major leaders kan leadership kan House, and iyon na ito pinag-anunsyar na ni Speaker Romualdez na sa aga ngaya mademitir na ako sa pwesto, meaning to say ngunyan nga ni, and nagpasiring man siya duman sa Malacanang bago itong hororo na ito, nagkaistoryahan man budas sa presidente on the kunyan baga kumbaga personal side, parang magpinsan yan arogaan, tapos on the official side siyempre for respeto sa presidente, major decision babakantihon na ni Speaker Martin Romualdez ang pagka-speaker, ipinaabot man sa presidente, sinuportar kang presidente, din iyon na ito suhuroron kasubago. So this is just a recap kan pagka-irestoreta kay Congressman Pido Garbin Jr. And
Ang babakantehon sana is yung speakership. So, iba pa, pababa, the whole setup, yaon man giraray. And taod-taod, pag speech daan ni, pagkatapos kang speech ni Speaker Romualdez, dedeklara raw ng bakantean na pwesto, inunominar na si Congressman D, yung deputy majority, okay, yung majority leader yata yun Congressman D. And buburutuhan na in full capacity. He will assume in full capacity bakong enkargado. So iba na mga komite, yung nga ito so sa tuya man na pinagmamaanan na pahayag, daihihiroon. Nasa kunyan-kunyan, nasa sensitibong trabaho ang Congress, ining so pagpapasarkan budget para po sa fiscal year 2026-2025. Tanganing daitabi ma-held hostage so pasarkan budget saro sa pinakasensitibo na trabaho po kan na Congress, daihiroon yan na kunyan, set up kunyan. Apera sa nakaitong so sa leadership itong so sa speaker. Diretso po ang mga komitibas pareho as is. And sabi ni Congressman Pido Garvin Jr., si Speaker Romualdez mismo ang nagtaram kay Presidente Bongbong Marcos, madimitir ako and I am willing and willfully submitting po sa irarom kan anuman na prosedimento na gigibuhon kan Independent Commission on Infrastructure. Inibagang nag-imbestigar kan mga flood control projects na iyan, tabi, and other infrastructure projects kan gobyerno. He will be willingly submitting and willfully submitting sa anuman na proseso. Tanganing antawo tabi, antiwala, diit na maibuelta sa dignidad kan Kongreso na daipo ning ano pa man na influensya na magagamit duman sa investigasyon kang Independent Commission na ginibo ni Presidente Bongbong Marcos Jr. So, kung sa tuya tabing pag-iisipon, there is no need na mag-escalate pa ang dagit kan tawo Chief Tech Ramir taan hiro bagangon yan kan gobyerno makaskas na. Igwa na po nin mga napapanimbag, may tinarangkas na sa pwesto, may pigasara nga tananin kaso, so speaker tabi, nagdimitir na, and this will be igwa ini magkakaigwanin major effect na ma-diffuse ang political tension to a greater degree digdi po sa Pilipinas. Inibagang flood control projects investigasyon, ini po in a sense bako ining political issue. This is an issue na pwede niya tong makukonsiderar na kaipuhan ang judicial intervention. Criminal aspect, malaog yan dyan because of the violations, posible ka na ining anti-graft and corrupt practices law and other violations tabi. Now, may tao, sino ba yung dapat nag-attender na PA natin? Papasok na sa, malaog na sa pinto. Si di ba yung dapat na nagkuhan dyan? May PA tayo. Nawara kita. Kunyan tabi sensya ta, nawara kita, naglalaog na sa pintuan so kunyan. Tawo. Ano ba yan? So sabi ta na nga ma-diffuse ini ning tension, ining mainit na tension sa politika. Tabi? Ta remember sa petsa 21 baga magkakaigwanin itong so trillion peso march nagigibuhon sa EDSA People Power Monument, and ining pagdimitir, this is ang hiling takay ni, this is a very very well calculated move
Pwede tama na makukonsider na tama lang tanganing ma-diffuse na ang tension to a greater degree digdi sa satuya. Dahil kita makaarog duman sa Nepal and sa Indonesia na nagkaigwa na ning anarkiya. So, iyo man nga ni in connection with this, iyo man baga sa pangapudan ta na kalmado kita. Kung igwanin mga pinag-arakusaran na korupto, nagbalgar ninlay, day kita mag-arog duman sa sainda. Tangata, ngunyan baga, the judicial process nagpupuuna. Sabi ta na nga, igwa na bagang napapanimbag, tinarangkas na sa trabaho, so mga darakulaon na personalidad na nagkangaranan, Engineer Bryce Hernandez, Engineer Alcantara, mga kontraktores na ipinagturo na nagbutwa duman sa investigasyon sa Kongreso. Igwa na baga, nagkakaprereso na nga ni ngunyan, nagkakaderetinir na, so mga assets ninda, so yaman, ipinag-freeze na, dahil na ninda ito basta-basta magagamit. So, naglalakaw ng hustisya tabi, Dahil kaipo na ibugtak sa diritang makamot, ang impunder ng hustisya. Dahil kita mag-arog, kung baga man sinda nagbalgar kilay, dahil kita mag-arog na kita mabalgar maning lay. Ipahiling ta sa kinaba na kita po mas sibilisado kita. At dyan baga sa Facebook, dahil ta masabutan, igwa dyanin mga nag-agitate na tabi, na kung ano-anong mga violensya. Kasusaro nga ni in relation with that, nagmiriting baga sa sarong lugar yung organizers kaining trillion peso march, igwa dumanin nag-itaas ning ban-akaratula, ibagsak ang gobyerno, ibagsak BBM resign, dinagitan ito kan mga organizer, day kita kaan, korupsyon ang kalaban tangaya. So, with this, tabi let's stay calm. Yan na po, naghiro na, makaskas na ang dalagan kan mga pangyayari. Nagdimitir na si Speaker Romualdez, tanganing day naman maakusaran na ma-impluensya ang Kongreso duman sa investigasyon kan gobyerno. Remember, ini pong independent commission is very, very different ang process kaiyan diyan sa Kongreso. Ining independent commission, iyo ini an maakusar. Iyo ini an makalap nin mga ebidensyas. Iyo ini an mahiling kan mga violasyones, maadal kung anon mga binalgar na leyes, makolekta nin mga ebidensyas, subpina ad testificandum, so mga dapat na magtestigo, subpina ad testificandum, subpina doces tecum, so mga dokumentos na pwedeng kuwaon, tanganing mahiling ang mga nangyayari, sindaan magibukan, and it will be under the judicial process. Taining so nahihiling ta sa Kongreso, dakulaon na parte kayan, political process lang yan. May mga nag-grandstanding dyan, congressman, senadores, taram ng tigla live coverage. Pero ini pong sa independent commission, iyo na ini sumas may rara. Talagang ini ang mademanda sa sainda, iyo ang maadal kung anong pinagbalgar na lay using those testimonies, using those documents and observing the rules of procedures of law, tanganing mapanimbag na po, iyan na mga dapat na panimbag. So, iyan po tabi and ining pagdimitir ni Speaker Romualdez is a very, very well-calculated political move. Ma-diffuse iyan ning dakulaon sa init kan ining namamatian tadigdi, init politika brought about by this flood control projects investigation. Tabi yan. So, sa 21 tabi, diretso itong trillion peso march, and no less than, igwa po nin pahayag baga si Presidente kung si Speaker Romualdez nagdemitir and willfully submitting himself duman sa investigasyon kan ICI, ang sabi man kang Presidente, sige nga kamong mga marali, suriyawan nindo, gibuhon nindo ang mga dapat na gibuhon tanganing maipaabot ang expression, but it shall be and it should be within the confines kan rule of law. Yan. Sabi ba ni Presidente, antaramon nga ni Presidente Bongbong Marcos Jr., kung bako nga akong Presidente, masabay nga ako dyan sa Indo. So no less than the President supports
this freedom of expression, but it should be an expression within the confines kan espiritu kan lay. So ma-express ka kan sa imong opinion, ma-express ka sa imong namamatean, so dagit iluwas mo, pero dai ka dapat magbalgar ning lay, dapat obserbaran mo an sa imong pag-exercise kan freedom na iyan, na dai mo man maapektaran sa general peace, as in dai ka maning babalgaro na lay. O yan ang gustong sabihin kang presidente. So, yan po, no reason na mag-escalate pa yan tabi. O yan na baga. Nagkukunyan na. Naghihiro na ang gobyerno, inigwa ng mga major developments na nakakatabang na para mas na mahiling mananggad ngapit na panahon so mga dapat na mapanimbag kayan kung si Rizay asin kung ano ang dapat nindang sirbihan kan sa indang outcome kan sa indang gibog-gibong iyan tabi Now, igwanin sarong dakula kitang nalilingawan Chief Tech Ramir pagkatapos kan sa tuyang station break budakan sa tuyang commercials, igwa kitang sarong nalilingawan. Nalilingling kita digdi sa investigasyon na ini sa mga recent developments alagad. Igwa kitang problemang nalilingawan na very related sa investigasyon ni kan flood control projects. Kung ano po yan tabi mga paraan tabay na nagdadangugman, taod-taod yan, pakalis muna ka nagkaperang pagirumdom. Mientras tanto, oras Pilipinas, alas 9:37. An oras hatod sa Indokal. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Optin-Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. The Diocese of Legazpi brings you One Voice Part 2. One Voice Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned chef, Chef Jesse Senchoco, as we serve fine dining experience. Sana naman po yung mga kababayan natin sa Legazpi at sa mga kalapit bayan, huwag po kayong manghinayang sa itutulong ninyo. Huwag tayong titigil ng paggawa ng mabuti, lalong-lalo na kung para sa Diyos na pinagmulan ng lahat ng ine-enjoy natin sa buhay. Happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish. Be a benefactor. Support a seminarian. Lugod mapangyari asin maging mabunga, huli kan sa inong suporta, asin tabang kan sa tong mahal na Diyos. Salamat po! Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo. Worth 50 million pesos ang ipamimigay. May Gcash araw-araw. 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at
at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Per DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng artrisin. Ang artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan, mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 na naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Peñafrancia Fiesta greetings from Dr. Fay Lea Patria M. Lauraya, President of the University of Nueva Cáceres. Viva la Virgen! The Peña Francia Festival is a reminder whatever season we have in life, whether in joy or in hardship, we are never alone. With faith and God's loving mercy and the loving intercession of Ina, we continue to stand strong and endure as we move forward together. For us UNCian, this celebration is a reminder and a confirmation as well as an affirmation of our love, our nurturing nature, and the why and purpose of our service. Let us continue to journey bravely and kind. Together, under the mantle of Ina, we shall endure. Viva la Virgen! Viva! Viva el Divino Rostro! Viva! Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdig sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magiribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga, magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin baretang agraryo.
Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Tingog kan Banwaan. Pio Fernandez. Taon-taon po yan itong sa pinagasabitang medyo nalilingawan ta na interconnected digdi sa mga flood control na yan. Tanalilingling kita sa investigasyon Palaog daw na tabi Jerome Tahirak man may nawawara da ining kapartidaryos ining sa tuyang bisita yan. Sa lado international na palantabi so Saudi Crown Prince Chief Tech Ramir tinugutan na sumakababaihan sa Saudi na mamili kung anong gustong bado ang gamito ninda sa luwas. Bako na itong stricto bagang kunyan sa indang pinagagamit, pwede na maggagamit sila kan modernong bado o kung ano, basta may respeto da. Sabi kan Saudi Crown Prince, yan. Major kunyan man yan sa international na istorya, yung Saudi Crown Prince, pinag-soften up na so traditional ba ganindang mahigpit na susunod kan dapat na pagbado-bado nin mga babae sa Saudi. Ngunyan makakapamili na daa so modern or so traditional basta so may respeto man tabi yan. Sa Saudi yan international na istorya ng una. May bisita kita digdi. Number 3 ba Chief Tech Ramir dito sa consul? Sige. Tiya pakiusog-usog ning di diyan sa mikropono ta tabian kompletong pangaran ta tiya? Ako po si Mrs. Estrella Arnaldo kang taga San Isidro Puro, Legazpi City. Si Tia Isidra Arnaldo. Estrella po. Kan San Isidro Puro. Isidro Puro digdi sa Oo. Natata napadalagan ka digdi sa istasyon. Ano ang Ako po nangangapudan ako rin sa aki kung inita. Kang Sabadong maaga, dahil na po ininaguli ini po. Sige na tambi. Iyan. Ang madali ang aki, ika na mismo magtaram kan aki mo? Anong ngaran kan aki mo? Ronel po. Ronel Arnaldo. Pira na ang edad ni Ronel na Arnaldo? 48. 48. Opo. Igwa na siya. Ano ang kanya? Ano ang impormasyon niya? May pamilya or what? Igwa po siyang tulong aking nag-i-school lang. Pero po, po sa may kabangang. Ada ina po na ito tabi. Ining unang sa aki mo. May pamilya na siya. Igwa po. May agom na po. Iyo po. So agom po hain. Wala man po ang agom niya dyan. Okay, sige. Basta, ini si Arnaldo yaon sa indong harong. Kampang may po na rin niya. Di bali po, nagkakayod po yung tricycle. So, tricycle po na pigdara niya, pinarking po sa Manginasal sa kampang. Tapos, pagkaaga may nagtarang lang naman sa nguya nga. So, tricycle niya, lulasal niya na pigdara niya, Kuya Ronel, utungin o kaparking. Maraming si Kuya Ronel. Oho, okay. Ang trabaho ka ini kanaki mo na si Ronel, tricycle driver. Opo. Anong rota ang tricycle na pigdadala? Ano po ang parada 4 po, sa likod po kang market. Sa likod kan sa udan. Opo. Kasoarin ini ultimong nahiling mo na nagkayod. Ito pong Sabadong banggi pong malas 8, nag-ali po siya. Tapos mapig-arkila po siya kang tagaduman man lang sa mo. Guminaray na siya. Dahil na po nagbalik-balik. Itong tricycle, pinarking niya na lang po duman. Sa po sa kararay po kan Manginasal kang Legazpi. Dyan sa may Manginasal, di sa may saod? Opo. Dyan niya yan pigagarahe? Opo, dahil na po siya dyan. Sususidaran niya po. Di ka sorin kan Sabado pa yan? O kan Sabado, 17 na baga po. Sa niyan. Okay. Igwa ka ning contact ning cellphone sa iya?
May cellphone po siya, maski ang mga akin niya. Dahil naman po pig-open ng cellphone niya, pero may nanakaop. Dahil na nakukontak. Dahil siya nakukontak po. Ano ang posibleng rason ko natatad dahil na nagbabalik? Ano ang kwan? Ano Di man po, may aram ang problema niya. Tadaan man nga ni po siya na sa mga nagtataram. Maski po so, pagkakayudan niyang tricycle, Kapitan po sa Muya. Marayo naman baga po si Kapitan Olimpo. Padabaon po siya kang magturugang tapos di niya po pag-respetaran man lamang nga. Ang agad po ni Kapitan Olimpo beres mga tugang umuli siya takakaurunon man lang siya. Dahil siya ning kasorin sa ultimo nindong paghuron tabi. Yung po ito na alas 8 sa bangging Sabado. Dahil man siya ning tinaram sa Dahil man. Mura man po siyang pagtataram sa pamilya niya kung ano. Normal ka? Opo, wala man po ang problema. Normal ang isip ka. Gusto sabihin, normal ang circumstansya dahil Oo, dahil man po, dahil. Dahil ning rason na kung ano ba, problema na iyong rason na maghali. Dahil man po siyang ano. Nagdumana ka mo sa mga pwede niyang dagusan, pasiran, o kung mga kamibid, barka. Kaso, aki ko nga po kasabanggi, nag-anap na po sinda tamay nakataram sa daraga da po sa piryangkang daraga. Dahil man po ninda duman nailing na. Tapos, hindi man po sa may piryangkang Rizal, may nagtaram na nailing na. Pero, nataday po siya nagpapasilag. Dahil po, ang agad ko po sa imo, Ronel, ang cellphone mo, i-open mo, tangani makontak ka, kuhain ka, pura kung anong problema mo. Mag-upload ka sa mga aki mo, tamay number pag ang mga aki mo. Dahil man ka mo nagka-disgusto ngayon. Dahil po. Okay. O di, pirang aldaw na kan Sabado. 13 hanggang ngunyan, 17 na. 5 aldaw na po. 5 aldaw na. Kaya na-adit naman po, maski mga tugang niya, ang mga aki niya. Grabe na po ang pag-adit sa iya. Ni Rakman. Maski ako, kasi po saan ko rin kita naman ang mga aki ko. Sabi nga sa kumanga niya, baka madiskuido ka, i-relax mo ang isip mo. Dahil ka ngayon makabigla na magpapara problema ka, hermano, mauli. Para ayan, sir, tabi. Gusto mo sa iya. Kung tadaran yung cellphone niya, bura kung sisay mo pong naistarang kaini, pwede po ipakiturn over sa barangay Puro. Ipaki-ibang po nindo siya. Tabaka naman po, dayan umuli. Tapos yung pinasupog siya kang pag-ali niya sa mga aki niya. Daim nyo man siya dadagitan pag uli, daiman. Dahil kuman po siya pagdadagitan, tapi kapot ko pa nga niyan kung anong kuyan. Butong sabihin, kung magbalik, dahil sa mag-isip na badagitan, dahil po. Dahil man po siya, tapi karanap na nga po siya kang mga tugang niya. Pati suwaki kung matuwa ka sa bangin, naguli, marasis na, pati tutugang kang kapitan sa mga pag-aranap talaga siya Maya nga ba siyang mailing na umuli na. Maski sa mga kaparesang para tricycle dyan sa parada, dito naman po sa iya, tanatang ita rin ngayon nag-uuli. Iyo. Kaya, iguainin mga organisasyon, grupong naka-interest sa Daiman. Daiman po iyan. O di sige tabi, siya Australiano, kung igwa ka ning, sa imong pangapudan, sige na tabi. Sige, ika na po. Ronel, kung sisay man tabi ang nadadagosang kainin ni Ronel Arnaldo, kung sisay po kayo niyang inibahan na tatrabaho niya, pwede man po pauliw na nindo siya, tapi gaditan po ini kang pamilya. Nag-aadit naman po kami, lalong-lalo na akong magurang niya. Mahirap man po siya sa kuya, aram niya na may pigmamati ako. Ang mga tugang niya, grabe ang pag-aadit siya ng aki niya, pag-aaditan siya. Muli ka naman, Ronel, di ka na magparapano mo, kung ang problema, magtaram ka sa muya. Iyo. Mas nga po sila Kapitan Ili, pigaanap ko natangita nagaling nga si Ronel, nadaman niya mga problema nga siya di sa muya. Iyan tabi tiya, retrato ka aki mo nahiling sa samuya. Tugot ka kaya na mahiling iyo po, maski pa kay sa iyo po, sir, maski pa kay sa cellphone ano lang po. Ito po na nag-text naman kay Rafael Arnaldo, kambanging ito sa pagkarami Kung si Simon Tabi ang dadantulang kainin ni Ronel Arnaldo, paulin mo naman po siya. Tapi di tampo ini kang pamilya, pigaranap na talaga ini duman sa muya, tadi siya naiiling. O paano kung sa pamilya niya may madiskuido? Sana daiman. Sana nga ni po daiman lamang, kaya tabangan mo sa diri mong makauli ka na. Di ka magparaadit ko ng problema, magtaram ka sa muya. Iyo. Di mapagsadiri ng problema, tadi manan mo sa diri mo.
O di sige tabi tiya, igwa ka maning opsyon ka ini na magpatabang man sa Opo. pulis tanganing Opo. matabang May ka ano man na ini malupit sir sa police, may blatter na ini. O itong sublatter as missing person. Oo. Bako siyang dadako puno ko na. Dahil man po, ang taramon nga ni malocate. sa kukang polis sa duman sa si factory. Ali na ngayon ini din kita sa pagkaabong ko kang tricycle niya. Pigpaira, pig ano niya sa nakabong ko. Ali na ngayon ini din si sir. Kaya Iyo. nakikimayrak ako sa imo kung anong problema mo. Umuli ka, tatarabangan ka kamang kagrupo mo. Di ka makasupog, basta mag-uli ka na ang cellphone mo, i-open mo. Tapos kung halimbawa si Seman Anada dan tulang kayo, pwede naman po makiagad kita bang napaulo na po nindo si Ronil. Talaga-adit po kami. Sige tabi tiya. Estrella sana ma-resolve Ano po, ulit-ulit na lang po kang pag-apot sa iya. Tapos ang picture niya sa Facebook. Dahil po kami nasusupog na ilantad ang ano niya ta. Wala man po siya kikasong anuan. Iyo tabi. Ang katuyan tadi din na maipaluwas sa iyang Oo. matabangan. Yun na nga ni po sir, na umuli na siya. Tadi na magparadit sa iyan mga aki, buran mga tugang niya. Sa mga aki kong lalaki, pigaditan siya, lalo na ang mga aki niya. Dahil siya. pag naguli siya, dahil mag-adita Dahil man po siya anoon. Iyo, sige. O sige tabi, sa Estrella. Salamat po. Salamat. Ingat sa tabi. Relax na dahil pag para kung tatibaad lamang may makat. O ingat tabi ha. Pauli nang una sa indo sa puro. O sige tabi. Pangapudan iyan kan sarong nanay na bad mawaray na dokumentos mo, isaray mong maray dyan sa imong solopen, ano? Maray dyan sa yok-yok mo. Tibaad ko na. At least nag-ulok na si Tia. Sa yok-yok mo ipiton ha. Bakong sa kunsain. Opo. Sige tabi. Yan, ano? Yan, si Madam Rose nagraheda, nagapot. Ano daw, Madam Rose, ano lamang? Good morning. Oni, may babatiun lang ako. Happy birthday. Si Sayan. So, taong mabuot, mahigos. Oho. So, mga proyekto na yan, ginagamit pa sa good sa ngunyan. Oho. Si Gobernador Alfrancis Bizarra. Abot, di ko niya, di ko palpalan. Birthday mo niya, Lisa, Nego. Naan di sinalingawan. Ayun, hindi yan manilingawan. Oh. Garo na inot ako sa iyo. Sige tabi, sige happy birthday kay Bob Alan. Tapos, hari iyan naman sa mong pamilya, kay Rene Ambrose Graida, tapos sa iyang inaanak na si Franz Angeles. Kumusta na lang gusto sa iyang pamilya? Iyo tabi. Sige tabi. Pamilya Bizarra. Thank you, Sige, thank you so much. Sige, thank you. Madam Rose, na nagrahit. Birthday pa lang yun yan eh. Gubal ano, sus Mario Joseph man na. Aling awantan. Gubal, na bitsara. So, aling birthday mo pala ngun yan. 17 man anggad pala ano. Ano daw lamang na pinag-isibutan ni Kunya, Gubal. Happy birthday tabi, Gubal na bitsara. Kaya daw pigurom do gugari. Kunyan, ining birthday, September, iyo man ang ano tabi na kan. Kunday pa nagapod si Madam Rose, day kamarong. O di sige tabi, Chief Tech Ramir, taon-taon ha, ipagpapadagos niya to ang mga temas na dapat niya to magka-orestoryaman tabi. And we hope na yaon mapukang mo dyan. Interesante man na magdangog sa programang Tingog Kanbanuan. Mabareta mo na alas 10. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe,
suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas, invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan, always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Oras alas 10 ninaga. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Siniguro ka Malacanang na magiging patas ang investigasyon ng Independent Commission for Infrastructure sa mga isyong nagluluwas, may kinaraman sa mga dating opisyal ng gobyerno asin bako ligtas sa investigasyon ang gabos na pangaran, opisyal man o dating opisyal. Sigung kay Palace Press Officer asin Presidential Communications Office Undersecretary Claire Castro na daing amigo, daing kalyado asin daing parientes, ang kukonsintiron may kinaraman sa manomaliyang flood control projects sa Pilipinas. Enot ng sinabi ni Senador Panfilol Ping Lacson ang pangaran ni dating Public Works and Highway Secretary Manuel Bunungan matapos sining maikonektar sa sarong kontratista hali sa Bulacan. Dagdag pa ni Yusek Castro na nakaabot naman sa karaman ni na Presidente Ferdinand Marcos Jr. Anicio matapos sining report ni DPWH Secretary Vince Dizon. Dagdag pa kan opisyal kang PCO na mantinidong bukas ang gobyerno sa gabos na investigasyon. Alas 10 na bareta from Newsbase, ilike ang sa muyang DCGB News Online Facebook page para sa dagdag pang impormasyon. Ako po si Mardila, salamat. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga binasunod. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's Liver Lover, boys! Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa indong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan.
Huwag magpapaloko sa fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonomethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi and Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Naku, tumataas na naman ang kaso ng dengue sa bansa. Halina't mag 4S kontra dengue. Sirain at linisin ang maaaring bahayan ng kitikite. Sarili ay protektahan laban sa kagat ng lamok. Sumangguni agad sa pagamutan kapag may sintomas ng dengue tulad ng lagnat, pagpapantal at pananakit ng katawan at kalamnan. Sumuporta sa fogging o spraying kapag may banta ng outbreak. Maging maagap at maging sigurado dahil bawat buhay ay mahalaga. Isang paalala mula sa DOH Bicol Center for Health Development. Tingog Ganbanwaan, Pio Fernandez. Diretso na kita kan programa, ultimong nagkaperang minutos ngunya na Miyerkules, Viva la Virgen, Viva Nuestra Señora de Peña Francia. Happy birthday kay dating Governor Al Francis Bitsara. Gobal, good morning and happy birthday tabi sa imo, ha? May mga istorya pa kita dyan sa luwas. Aramon tadaw, ang bit-bit man na informasyon ni Angel Mustaza. Angel Mustaza on the spot report. Angel, good morning. What's happening? Go ahead. Yes, good morning Sir Pio. Good morning po sa tayo mga paraan tabay. Sa mga dugang sa mapong parenta. Posibleng sa masunod na semana, punanakan Committee on Trade and Commerce kana sangguning ang panglungsod kan Legazpi sa pangyanap ni Konsehal Alan Raniola ang inquiry Sir Pio manungod po sa concern ng mga negosyante digdi sa syudad, lalo na ang mga tagsadiran in hardware na nagkakaigwasan na Sir Pio nin kadipisilan sa paghanap nin supply nin baybay asin graba. Inian payag ni Konsehal Raniola matapos na nagpaabot sa iyan in concern ang mga negosyante na involved sa construction na dipisil para sa indaan paghanap ng aggregates. Asin kung makakuha amandaa, mahalo na ining marahay kung sa inag kakawat sa presyong 450 sa good 550 pesos ang kada kubiko kaini. Asin kung nahali naman nga sa ibang munisipyo, nasa 700 sa good 800 naman ang kada kubiko kaini. Sinabi rin na Niola na sa siring na sitwasyon dahil kay niyan maapektaran, lalo na itong nagpapakulsuhin ng mga harong asin building, kung kaya dapat na masabutan kung nata may siring kaining nangyayari sa ibong na dignaw nga digi sa Legazpi City ang mga lugar na pinaghahalian kan mga aggregates. Tinawanin doon ni Raniola na bilang pamayukan komitiba kaipuhan na maproteheran niya ang mga nasa business pati na itong sa mga nagagamit sa ini dahil lang mga kapitkarman nga ini sa ekonomiya kan syudad. Dangugunta po Sir Pio ang sabtang kan pagkipagurunta
kay Konsehal Alan Ranyola. Siyempre, bilang chairman kang Trade and Commerce and Industry, I have to protect our consumer and our businessman na mapapinjen kada so sa indang pagninegosyo. Like so, halimbawa, igwa kitang construction business o kaya development business. So, kung wala kang baybay, paano so pag-construct mo ka mga arong? So, may delayed po nangyayari, which is dapat, di po nangyayari yan. Kasi dakulong kitang baybay di DO, nag-supply pa nga nila sa ibang bansa or sa ibang lugar dito sa Philippines, sa Cebu, hindi po padarata. So, that's why dapat bako po nagiging problema. Ang priority dapat is the people from Albay. Opo, sa inquiry na ito, Councilor, sino ang possible na i-invite po natin? Well, of course, i-invite so mga sa... Ako kapiano ko lang yung sa Legazpi, within Legazpi, sa city lang, no? Of course, we will invite our city treasurer's office, ini pong, maybe we will invite some people from the province of Albay because sinda po baga nagre-regulate kang presyo and kang aggregates po digdi sa probinsya kang Albay. So, we will invite some people, definitely. So, yan po, Sir Pio, ang paliwanag man kan konsehal bilang pamayokan Committee on Trade and Commerce dyan po sa sangguniang panglungsod ng Legazpi. Next week ang posible na napunan iyan. Apo, Sir Pio, kan last week po baga, na-busy, before po man baga kaya po, Sir Pio, nag-puon itong Ibalong Festival, na-brought out na ini dyan sa sangguni ang panglungsod, dahil lang po nag-pursue kasi na-busy sa Ibalong Festival, and then after kang Ibalong Festival, nag-adal may tig-atenderan si Konsehal Ranyola dyan sa UP, and then ngunan lang na si Mana Giraray, nagbalik siya digdi sa syudad kan Legazpi po, Sir Pio. Roger Kopya! Yan, Sir Pio, ang mga istorya pa hali sa luwas, Angel Mustaza, DCGB. Salamat tabi Angel sa istorya hali dyan sa sanggunian panglunsod kan Legazpi. Sa tuya na po yan na nagkaturukar ka nakalis na mga programa niya to. So halatuntan na lang po yung official na inquiry na tabi kanina of legislation. Angel Mustaza on the spot report. Maray na aga kay Kagawad Bong Logronyo kan 3-3 Paint. Yan, Kagawad Bong. And 0680, good morning Sir Pio. Kaiba po ba Albay sa strike hanggang Friday? Nasa daimang baganing notisya su transport group. Sagkod mo yan bagay, igong nagbabiyahe. Tabi ano? Yan. Si Sir Edwin Ala. Good morning Sir Edwin Ala. And sa mga paraan tabay pa niya to. Now, ano ining nalilingawan ta na kita nalilibang ka ining investigasyon sa flood control projects. And tiga-abangan ta na naman. So, kunyan, trillion peso march sa kunyan, sa nag-adang-adang na Domingo. Yan tabi. Now, very related din na nalilingawan ta. Atensyon ta puro duman sa Diskaya, duman sa ki Bryce Hernandez, duman sa ki Alcantara, yung mga opisyalis mga Kambulakan, DPWH. Tapos Senado, Kongreso, both Senate and the House of Representatives. Duman kita na lililing. But nalilingawan ta na so problema sa baha. Day kitang nadadangog kung igwa na lamang nin pinagigibungon yan ang gobyerno na nahihiling tang uya na matrabaho na. Bako, emplos na sa Manila. Ang Manila, babahaon ta babahaon. Di ba kitang nababaritaan na ito na, igwa na ning nagmobilize na sa DPWH. Maduma na sa mga lugar na dapat sagpungon. Nagkonstruir na rin mga dike sa lugar na ini. Nagdeklag na kan mga lugar na barado. Tig-asikaso na sa mga pumping stations. Wara man ba kita, Chief Tech Ramirez, nadadangog ka na maging sa TV, sa online, sa radyo, sa dyaryo, wara. Gabusa na, dumang kita nakatutok sa pagpapanimbag duman sa mga nagkurakot kan flood control projects.
But the problem, itong pigsusolusyonan na baha, warang nagtatrabaho ngun yan. Here comes now, nagkakuha na baga pag-asa. Lanin yan na tabi, maurahan na naman ng todo. Nagbagyo nga ni baga, maray nga ni taso bagyo, makaskason so dalagan, si Mirasol. Naglandfall na dyan sa may Infanta Quezon gayod. Ano tabi, dae maning gayong uran. Salamat sa mahal na Diyos. Puros kita nag-atensyon, nag-aabibar kita, nagpapakpak kita. Pinag-crucify niya to sa Facebook so mga nagkaka-uronambita na mga pangaran, congressman, mga engineer, mga kontraktor, pighusgara na sa Facebook, duman kita nalilingling pero problemang baha, yaon man giraray. Never has there a mention sa Bareta na yun ang ganian. Nagmobilize na lang mga yaso DPWH sa manlain-lain na lugar na sige na, sagpungo na itong diking ito. Hirahayo na flood control gates. Idiklag na mga salog o kung ano. Wara baga. Gustong sabihon, apisar kan mga investigasyon na ining nangyari and apisar kan kung may mapanimbag, may mapreso. May mapreso, may may magakurumpiskar na yaman, ma-freeze na mga assets, subaha, yaon man giraray. Bako, may mga lugar pa talaga na dawa, puro paano, mabaha. Kaya nga ni baga ang terminong pigagamit kan mga inhinyero, flood control. It's never flood prevention and flood eradication. Gustong sabihon kan flood control, mabaha talaga, kukontrolon sa nasulibel kan tubig gayod, and papakaskason sa nasu pagsarumsum o pagbulos, tanganing pagbuminaha sa sarong lugar, sa laog sa nani nagkapirang minuto or oras, mawara tulo so baha. Yan ang gustong sabihon kan flood control. Ang termino bagang pigamit, control, never flood prevention. Tapag prevention, piperbentaran mo talagang daing mabulos na tubig, daing maapaw na tubig dyan sa tinampo, daing masubrang tubig sa kanal, daing masubrang tubig sa dike, daing masubrang tubig sa salog. Prevention nga ni. Pero pag sinabi tang control, babawas-bawasan sana. Yan. Bako, ibagahilingon nindo. Naga para arabibar kita, ugmahong kita, pigmumuda sa mga kontraktor, pigmumuda sa mga taga-DPWH, pigmumuda sa mga congressman, sa mga senadores. Nalingawan tayo, subaha pala na problema. Yung manggiraray, mabaha na naman, tatag-ura ng todo, lanin niya na. Wara ning nagbumobilize kung paano ito tabi, mariresolveran. Ang atensyon ta sa nangunyan is how to prosecute itong nagdilensya sa mga flood control projects. But the floodings will be everywhere again. Dahil man itugot kan mahal na Diyos. Taday man yung nagtatrabaho bagangon yan. Na makontrol yan ng mga floods na yan. Di ba? Makulong man sa mga mapanimbag. Dahil na daw tabi nin baha na mangyari. Igwa. Taday man ngunyan kitang nadadangog na massive mobilization. Kumbaga, ala communist state na kita. Karon na kita North Korea o China. Mobilize, trabaho tulos. Sagpungon sa mga salog na mga nagburotuanan, urulsit ang tubig kung gulping uran. Bako. Magiribo na nin mga line canal na mga kanday bagangon yan kitang nadadangog. Nothing has been mentioned coming from DPWH, Malacanang, o sa inmanahin sa di gobyerno, DBM na magpabulos na ning pundo, tanganing na iyan, resolveran ang problema. Wara baga. Puro kita duman nakasentro sa pag-prosecute kaiyan na mga pinagasabing persona na responsable sa pagdilensya sa flood control project. Never has there a mention na naigwa ng pigigibungo niyan ang DPWH under the stewardship of Secretary Diso na nagmobilize na sinda using all the resources kan Pilipinas tanganing sa mga flood-prone areas pag abot kan taguran, onset na nga ning lanya, day na maka-experience nin halangkaw asin haloy na
klase nin pagbabaha. Wara pa kitang nadadangog kaiyan. Puro sa nakita duman sa pag-prosecute. Kaya, flooding will be everywhere again. Pag talagang mag-uran na naman ng todo, ay man, anpig konta sana. So, accountability lang kan mga nagdilensya. Pero so, pagpugol kan baha, pag-minimize kan efekto kan baha, wara kitang nadadangog niya na pinaggigibo tabi. Nalilingling lang kita diyan sa pag-prosecute. Al-Armario on the spot report. Sabi ni 295, kung 110 milyon na Pilipinos tinauan ki gobyerno nintig sararong milyon pesos, baka relax ang isip kan mga tao, at least napakinabangan lamang sa foreign debt or foreign loan, baka mapayapang isip ka. Iyan na foreign debt, talagang magpaparalangkaw yan. Igwa ng interest, tabi, igwa ng interest, tabi. Yan. Okay, sige, si Kumpadring Al, may dagdag na istorya hali dyan sa luwas. Pading Al, maray na aga man, tabi, anong nangyari? Go ahead na. Pag tatarabangan na padi, ninda Congressman Kaloy Loria, ako Bicol, City Government of Legazpi, asin ang DPWH, na mapakaray-giraray ang mga pumping stations digdi sa Legazpi. Yan ang sabi ni Congressman Attorney Pido Garbin Jr. na kung saan ining pumping stations kan Legazpi, diyan sa San Roque, Baybay, asin Victory Village, napabayaan, asin dahil na mantiner, kan enot na administrasyon digdi sa Legazpi. Sa halipot na panahon, sa pagtukaw kay do ni Congressman Garbin bilang alkalde kan Legazpi, may ordinansa din na pinagpasar na o kaya resolusyon sa sanggunian na panlunsod na i-turn over na sa DPWH dahil ang DPWH iyon may technical know-how kung paano inigiraray na mapapungsyunar asin mamantener. Sa latest na informasyon, may pigtagama ng budget para digdi sa 2026 para giraray ining mapungsyunar o maimplementar na mapakaray-giraray ang mga pumping stations na ini. Suportado yan ni Congressman Loria, kaya yan ang manifestasyon na nagkakasararo para sa karahayan kan Legazpi City, parte kan Segundo Distrito, dayaw ng pagkasararo kan ako Bicol, kan City Government, asin Congressman Loria, siring man ang DPWH na yun ma-implementar kan mga proyektong iyan sa piglalauman iyan na mangyayari sa sunod na taon. Roger. Iyan pa rin ang informasyon pa garay sa luwas. Al-Armario, DCGB. Salamat man Kumpadring Al sa dagdag na istorya hali dyan sa tuyang palibot. Bubaltadahan tayo mga noorin, digdi sa programang Tingog kan Banwaan. Yan. So dyan sa sangguniang panlalawigan, sa aga na sa natabi. Medyo matatapos na sa tuyang oras ngunya na Miyerkules. Dahil kalingawan tabi pasalamat kay mahal na inang Santa Maria. Gawa magkitang novena taod-taod 5:15 and bakong su Colgante Chief Tech Ramir 16 ito nagaba September 16 ito yata man. Anong taon ito yung Colgante? Parang iyo may nabasa ako Colgante. Then panglimang alaw na ngunyan kang novenaryo para kay Nuestra Señora de Peña Francia sa tuyang mahal na ina. Yan. Kuan na lamang pagpasalamat kay Mama Mary. Yan. Sa aga na sa nagayod yan sa sanggunian palalawigan itong pagtindog na ni kinatawan Das Marunilla, dating alkalde Das Marunilla kan ining Libon, tama ba Libon? Yan. And then kung ano ang mga possible implications kayan dyan sa liderato man ni Vice Governor Farida Didayko, Vice Gobernador and Presiding Officer kan Junta Provincial kan Albay. And by the way,
nagigibo na daanin plano ko na parang tabletop works na yung provincial engineering para sa redesign kaya na sangguniang panlalawigan session hall tabi yan. So redesign kan sangguniang panlalawigan session. Tama man na ibalik itong so prestihiyo. Ang session hall diyan karusan nakon yan. Session hall ning ordinaryong munisipyo. Igwa lang ning bideyo, yun lang. Buda aircon, tukawan, diit na elevated na podium, yun na. Bako arog kaso kunyan, ining so digding dating sangguni ang panlalawigan session hall na talagang paglaog mo, mamamati mo ang prestige and integridad. Igagalang mo talaga bilang the highest ining lawmaking body kan bilog na probinsya ning Albay. At sa lugar pa sana talagang kagalang-galang na. Buda sa mga kunyan dyan, sa mga kinatawan, siyempre kung maray ang kunyan, maray ang ambience, hihigusan man lamang magtrabaho. Masusupog-supog sa mga itong kukuya-kuyakoy lang. Na kung magayon-an sa indong kunyan, sa indong opisina, magayon ang session hall. Tingog kan Banwa. Dapat magkuan maning maray, magtrabaho maning maray, ninhusay, Pwede na Chief Tech Ramiro, pwede na tabi. Okay, may go signal na. Salamat kan sa indong paghinanyog. Mahal na amang Diyos ang magbantay. Viva Nuestra Señora de Peña, Francia.